Et puis là, on a aussi mis un pot, et puis on a investi pour un arbre un peu plus cher. Celui-là, simplement pour qu'il soit visible depuis en bas et que sur les photos Airbnb, on voit qu'il y a un rooftop, que les gens le comprennent tout de suite quand ils regardent les photos, parce que c'est quand même un sacré avantage de la villa. Et puis on a fait couvrir nos pots de petites pierres comme ça partout, parce que le rendu final est juste magnifique, que ça fait très très propre. En tout cas, moi j'aime beaucoup. Deux chaises longues pour profiter un peu du soleil, et puis là en fait c'est un tunnel, on va dire, qui passe par-dessous le pot, pour qu'en fait quand il pleuve, vu que toute la terrasse est inclinée, l'eau passe par-dessous les pots et termine dans ce drain qui emmène l'eau directement dans le sol, histoire qu'il n'y ait pas d'inondation, parce que sinon les bacs auraient créé une piscine sur le toit, c'était pas l'objectif.